somben. Terus termasuk kita mikir beberapa amal sing Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya dan amal itu dapat janji mau mendatangkan kebaikan baik di dunia maupun akhirat. Qala dawu sapa Allah taala afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo la yastawun. Afaman ana ta wong kana kang ana sapa man mukminan mukmin percaya ning janjine Allah kaman kadene wong kana kang ana sapa man fasikon fasik. Wong sing ora ngimani janjine Allah la yastawun ora bakal kembar sapa mukmin lan fasik. Wa qala ta'ala fa amma man a'ta wattaqa. Fa amma man ana pun te wong a'ta kang paring sapa man dermawan sapa man wattaqa lan takwa sapa man. Dadi yo ngekeki plus takwa. Wa saddaqa lan benerno sapa man bil husna lan kaapian. Fasan yasiru moko bakal gampang ingsun iman yusra maring barang sing gampang. Dia bersedekah sama orang lain kemudian dia takwa dan membenarkan sesuatu sing dijanjikan Allah al-husna iku swarga. Fasan yasiru yusra moko bakal gampang ingsun iman yusra maring barang sing semuane gampang. Wa qala ta'ala wa atajani sapa Allah wa ladina imate amanu kang iman sapa ladina minkum sing sira kabeh wa amil sholihan. Allah jajani la astaghfirana kini bakal ngangkat khalifah sapa Allah min alladzina amanu wa amilus sholihat fil ardi dalam bumi. Kama stakhlafa kaya oleh ngangkat dadi khalifah. Kaya oleh ngangkat khalifah sapa Allah. Allah ngangkat khalifah alladzina ing ngake min qablihim sang sedurunge ladina. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im satenung sing apik-apik lafi na'im ning dalam kenikmatan. Kowe nek mikir janji-janjine Allah ning akibat sangka amal apik iku ya tawalla dadi kalahirna minha sangking ikilah napa wae fikrah mikir-mikir wae apa arep berarti seneng fil akhirat ing dalam akhirat wa samratu hada tafakkuri utawi dua ikilah mikir ku mahabbatu sa'adat itu seneng wong sing apik-apik atau seneng wong sing bejo-bejo wa hamlun nafsilan dorong awak alal amal ing atase ngamal bi amalihim lan kaya ngamali para sahabat wa takhalluqu lan bertata krama bi akhlaqihim lan kira-kira akhlake para sahabat wa min halan setengah sangi fitrah-fitratun dan mikir fiwa idilah ing kira-kira ancamane Allah. Manane ancaman lil akhlaki maring pira-pira perilaku alati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya ing lati ada ing pira-pira musuh Allah. Ukuran perilaku elek adalah perilaku sing Allah mensifati musuhnya. Jadi kelakuan musuh iku kaya apa? Berarti iku perilaku elek. Wa fi malan dan perkara ada kang nyediano sapa Allah lahum maring ada minan nakali sange siksa wal wabai lan bencana. Kala dawuh sapa Allah taala wa innal fujara la fi jahim satemung sing lacut-lacut iku la fi jahim ning den neraka jahim. Dawe Allah malih fatul lan akhud nabi dambi. Fatul lan mongko ing saben-saben wong sing nakal sing kurang ajar wa akhud nang ngalap ing sing dambi ing disane kulin. Famin mongko setengah sanjing al mujrimun wae wong sing dosa-dosa manute wong arsalna kang utusno ingsun ali ngatasi man hasiban ing krikil panas. Wa min lan setengah sanjing al mujrimun manute wong akhud ingkang ngalap ing manapa satu apa siksa sabunguan siksa genjatan wae misale ono gempa ono apa jenis siksa. Sehan ini hak jemukan itu ada siksa sing sekali terjadi wong bengok terus gak bisa selamat ini jenis sehan. Wa min lan setengah sangi al-mujrimun lan wong khosafna kang ngebusno ingsun suwi ing man alarba ing bumi. Ada siksa sing bentuke wong dilebokno bumi dibusno ing bumi kados likuifaksi kados. Wa min man akhrajna. Wa min lan setengah sangi al-mujrimun lan wong akhrajna kang ngebusno ingsun. Nenggelam ingsun. Kados tsunami kados napa sing senajan to teng darat. Wa ma kana lan ora ana sapa Allah ya jimamu supaya dalimi sapa wa ing ngake walakin kanu tetapi ana sapa ngakean semua dunia atu ya jimuna nglakoni dolim sapa ngake wong sing mikir ning ancamane Allah ya tawalla dadi kalahirna ya tawalla dadi kalahirna min sanding ikilah fitrah apa alhidatu wedi ayil hadaru disewedi minal ma'asi sing maksiat wal ijlalu lan kalahir sangka mikir iku al-ijlalu apa mulyakna banget lillahi ta'ala maring Allah ta'ala wa minha lan setengah sangi fikrah mau fikrah sing khamsah fikrah tentang mikir angan-angan fi taksiri nafsihi ing dalam cerobohe awak dhewe wong iku ana pepekane wong ani taati sayang taat ini ibadah dilai itu sing ibadah wa ta'ala ibadah sembrono saena dhewe fi ibali
Lan oleh ngadepi wong utawa sedang sungkemane wong, prilakune wong selalu menghadap isufihi maring barang sing dadi bendune Allah. Orang itu kalau taat sekadarnya tapi selalu melakukan sesuatu sing dadekno dibenci Allah. Diitianihi kelawan oleh nekani man ing perkara nah kang nyegah sapa ing man anaha kang nyegah sapa Allah ing man anu sanging man. Ma isanillah serta oleh bagi Allah ilahi maring man. Qala ta'ala wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqul lan ora gawe sapa ingsun al-jinna ing jin wal insa lan manusa illa liya'budun kecuali yen to nyembah sapa ngake ing ingsun. Manusa lan jin ora tak gawe kecuali supaya nyembah ingsun. Mesti nyembah iku ngerti ingsun. Wa qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Afa hasibtum monoton nyangka sira kabeh annama khalaqnakum stune gawe ingsun kuning sira kabeh tak abasan hale ora ana gunane. Masa kamu ngira bahwa tim penciptaan kalian itu gak ono gunane. Wa annakum lan nyangka sira kabeh. Wa annakum lan kowe nyangka sira kabeh ilena maring ingsun kowe nyangka la turjauna ora den balekno sira kabeh. Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal taat. Padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti ya tawalla dibagi kalahirna min hasani hadil fikra pal kaya wisin. Wa hada tafakkuru tailah mikir yazidu nambe apa tafakkur fil khaufi ka ing dalem sira wedi minallahi sang Allah taala. Orang yang berpikir demikian terus isin terus dadekno wedi pangeran. Wa yahmiluka lan dorong apa iki hada ka ing sira ala nafsi ka ing atase modo awak sira mengkritik diri kamu sendiri wa tawfiha lan melehno nafsika wa mujamat nabat taksiri lan negeri bepeko wa mulazamat tasmiri lan mulazamah netepi cangcut tasmir mana cangcut nopo serius nih tasmir bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah kepeko dalam ibadah, kemudian tahu itu disalahkan Allah, pasti dia akan menjauhi taksir itu, sembrono itu, dan selalu serius melakukan ibadah. Menurut terang lagi masalah, mulai fikrotun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik kowe wali sanggepe wali amatir wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren kitab fikih. Itu kalau ngritik kamu kalau mau sholat iku kudu ono melayu. Mane kula nu sering gawe syariat santri kula, kowe nek jamaah mbok pira kadare iku ono mlayu. Guling-gulingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misale dipanggil kiaimu terus mlaku suwanten kan koyo ngono kok wong ora peduli no. Nah, dawuhmu ini sederhana oleh contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat itu malas-malasan. Artinya fal kasal itu min sifatil munafikin. Malas-malasan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena api sholat terus sampai angol terus rokoknya tindak nusik sewantes. Nah itu rondok. Rondok BKI rondok munafik. Wah rondok. Mereka sifat itu sifat yang munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malasan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfiratin rabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak mlaku iku banter. Luiling-lilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai iku mlakune lan kemungkinan nek ra duwe ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng ono makonane, paham? Sekali-kali nek ngaji pas marung ora ngaji melayu nanti nabrak-nabrak wong. Insyaallah keren ya. Tapi yo ngawur nanti nabrak-nabrak. Kalau cerita tadi mulane kadang wong khusuk ora wali mosok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ampe ngaji apa niku ora wali-wali. Mulane iki marani terakhir marani ya. Jadi tumak nina itu ada batasnya, enggak boleh tumak nina fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasa ri'wana kesusu. Sebagian ayat kebaikan diredaksikan Allah fafirru ila wa firru itu melayu.
Jadi kan apa ngaji kok lon-lon ke jamaah gak seru, kudu napa? Melayu. Ono melayu, ono unsur cepet-cepet. Lan kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo mbek Jogja. Nah bab iki ape wong Madura. Tapi nak hadis latah itu ape wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus to. Madura soleh lah kadang latah itu paling apik. Jo gampang murid-murid. Paling apik. Mana kula di santri Madura kakak. Tak kandhani pantangan hadisnya Madura latah itu. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan murid-murid. Nah Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kon waton. Saiki iso ngaji dirubah no. Sing wong Yogya sing barang Melayu. Sing wong Madura. Ora emosi. Jadi ya enggak apa-apa, memang kita enggak pernah sempurna. Nah, kula ngomong ora seneng iso ngomong ora. Mergo belah. Tapi ini penting kula aturno, makanya enggak ada ibadah yang Nabi itu enggak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini enggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi ini enggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi ini enggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudu. Tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang enggak bisa ditiru tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, kenapa engkau tidak menuju air itu? Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci. Jadi sangingnya Nabi nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso meniru Nabi itu baru. Iso Gus nak niru yang jajal mau kita koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu enggak sampai 100 meter ada air. Mungkin enggak sampai 50 meter. Tapi Nabi itu pas panik. Mungkin saking hadirnya pada Allah yang posisi suci. Itu apa? Tayamum. Ketika ditanya al-amru asra'u min dzalik. Urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah mengalami seperti itu tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudu pakai aqua. Jadi saya pernah di mobil kemudian saya pas usul mobil tak suruh berhenti terus saya wudu pakai air aqua. Padahal ya dekat masjid ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh asro, butuh melakukan sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua. Karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai lapis berlapis-lapis pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu dia lapis. Ya kayak saya misalnya kan nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas ngedanggung nganten malah repot. Kalau dia sungkan, kalau dia jas kuat kan. Gara-gara jantung kiai rata-rata nak ngaji kan aku jas. Karena jaluk nunggu nyai. Wah bingung, bosnya kayak iku niat saake, Gus Bak ora jas surat kelar tuku tapi ya ora niate belek wae ora. Kemungkinan itu nganggep aku kelar tuku terus ngekei. Itu berarti suudzon dan terlembagakan. Kemungkinannya ya saking tak gini ya kepengen kiai ini duwe. Atau kemungkinan ini Gus Bak iku mau ben dikekno wong ra jelas-jelas. Enggak ngerti dan ndak perlu dikonfirmasi ben ngamal. Lah kiai ini mah lagi wudu, wong Arab lagi hadisnya hamam. Hamam itu pokoknya di sini kan orang pemandian umum sekarang sama lagi. Pas di pemandian umum itu beliau ditugani santri nih, mulai dulu ya memang ada adat ya kalau kadang dia tindak itu diberikan santri nih. Aku era diberikan Mustafa, aku nih malah lorong kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku, dene tiket ya aku iku derekno, malah aku sing derekno. Sembrono. Selara kabeh gitu. Opo ora ora. Suwarga ora ora, sebenarnya tak tonton ora ora. Singkat cerita, si kiai tadi dengar. Fulan saya minta baju karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya utuh. Kiai sudah di kamar mandi itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi."
Terus kata santrinya, ya Syekh, halal badaan dosa kamu jangan ke susu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih. Terus kata beliau, hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih. Jadi cepat itu imma takut mati, sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan. Wa imma takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senengnya kena banyu, belum barang-barang adus medit. Kan ya ora roh. Wah nek pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas satu lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran itu fafirru ilallah, lari. Firor itu maknanya apa? Itu yang saya minta lah. Jadi apa tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumak nina itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumak nina itu bagus. Tapi kadang kan teman-teman. Karena ada momen di mana kita harus ke susu, misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran sisa kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok, spring itu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gulingan. Saya tuh sering. Saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya melaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang 3 kali pertama itu disuruh romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gulingan kita tidak boleh sowan pangeran dingin-dingin saja. Emang kalau cara pangeran terus ana wong tawaf mlaku mbek angop santai. Iku bangune apa ibadah kangen aku ta ora saenake dhewe. Nek melayu kan seru. Apa? Senajan ketemu pangeran Gusti paling suka wis ngono lah. Ya ora orang ajar melayu susu dibeli jaluk ya Bu. Suka. Ya lengi-lengi jadi ini kula suwun. Tapi ora 100 mlaku 120 iku ngawur. Pokoknya ana kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ana. Mergo istilah pangeran Allah wasari bergegas lah. Ya napa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Hifar itu punya adat tumak nina. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumak nina, tapi dikurangi tumak ninanya kalau dalam kebaikan harus ke susu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi latah tutup. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musaroah wal khairat mungkin bagus, tapi di latah kurang. Orang Solo Jogja di tumak nina bagus, tapi di musaroah kurang. Jadi makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasari'u itu apa? Bergegaslah, fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firru itu lari apa jalan? Lari supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusunan, ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai anak dikasih tahu bapak atau kangkang terus ibu sedang gerah serono selantai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Udono Melayu. Ya di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan wa idza masa Nabi kalau jalan itu fakaan nama yang khattu min sobabinir taqwa. Semua juga menerangkan apa Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga. Maknanya cepet. Fakaan nama khattu min sobabinir taqwa. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ya. Paham ya? Ngeling-eling anak. Ciri utama berpikir secara Qur'ani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musara'ah ilal khairat kalau melakukan kebaikan ke susu. Dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas-malasan. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Sehingga kata Fathul Mu'in kalau kamu sholat kudu ono kesusun, ono nasat, guling-gulingan. Kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau sedang mau sholat malas. Nah intinya gitu, cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu menghindari itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu.
Misalnya Allah cerita Fir'aun. Fir'aun itu penyakitnya apa? Istagna, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu ya nasu antumul fuqara'u ilallah. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya namanya Habib Abdul Al-Haddad masyhur itu. Anak abdun soro fakhri dimna fakhri, yang sering dinyanyikan dilakukan para wali-wali itu. Anak abdun soro fakhri dimna fakhri. Jadi anak ingsun abdun kawula. Soro ingkang dadi apa fakhri kebanggaan ingsun iku dimna fakhri mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepadamu. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu min sifati Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah. Sehingga selalu la haula wala quwata illa billah. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Orang yang seperti ini itu jenis anak abdun soro fakhri dimna fakhri. Saya ini adalah hamba. Yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Dan kalau bisa mengaji ini paling senang. Kenapa saya ngaji senang? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, Allah itu somat. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali, wong salam templek gitu kan. Untung aku mau untung belas. Lalu cara wali be ulama, wali itu nak terkenal wali, paling bener wong sowan bulu, untung dek. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mana bodoh-bodoh tadi wali ulama, ambek wali itu ya dhuwur ulama. Bon apa dhuwur mergo ora ono makome wis. Terbang man cepet koyo kapuk tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku koyo kapuk. Terbangnya cepet tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling dados kula suwun sangat. Selama ini ada kita buruk. Nak nyongko anteng wae juga anteng fil khairat, ketika kebaikan pun respon kita tidak boleh. Dalam kebaikan harus musyawarah. Harus apa? Musyawarah itu kesusu. Nah itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga koncepet. Sa'i namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu masa yang si masyan itu jalan biasa. Kalau sa'a yas'a, sa'yan itu jalan agak lari. Makanya jarani sa'i. Kau oleh sa'i kok lihai. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo. Kalau bingung dong saiki. Awang sepo numpak skuter